ja sam lažan zato što imam samo jedan život i ne želim da ga potrošim na lažne dileme i pogrešne ideale. Ja sam važna zato što želim da imam znanja koje će da se ceni i kod nas i u svetu. Važna sam zato što ne želim da idem na splavove nego u pozorište. Važna sam ja. Zato što sam spreman da glasam i da stanem iza toga koje ljude biram i da svoju odgovornost za budućnost prenesem na njih. A ne da čekam da mi nešto padne s neba. Ja sam važna zato što sam u njihovom društvu. Važna sam ja zato što imam šansu da promenim nešto. Važna sam ja zato što predstavljam mladu snagu Srbije. Zato što je naš život još uvijek na početku i mi biramo koga ćemo da biramo. Ja sam važan kao i svi ostali jer svi smo mi pojedinci, činimo grupu i mi smo srce Srbije. Zato što volim ovaj grad i zato što hoću da živim život onako kako želim i kako zapravo maštam. Pa za ovaj grad mi je najbitnije da dobije dosta novih fakulteta i sportskih terena, kao i pritom da se oslobodi pritiska sa strane od studenta koji dolaze iz unutrašnjosti i da dobije neke nove klubove po pitanju rock'n'roll svirki i to je to. Važno je drugarstvo! Naša zemlja i naši životi su nešto što je najvažnije na ovoj planeti Zemlje i moramo da ih čuvamo i pazimo. Svi mi treba da budemo jednostavno ono što jesmo i da istrajemo u tome i da pomažemo drugima. Samo ćemo tako da promenimo ovaj svet i da učinimo nešto bolje za naš narod. Ja sam važna zato što sam malo pre pomogla devojčici koja svira violinu da pokupi pare koje je vetar razneo. Ko će i meni da pomogne jer je moj život u Srbiji. Ja sam važan jer ja želim da budem zdrav i da živim u lepoj zemlji i dobroj zemlji. Volela bih da svoje znanje stranih jezika mogu da upotrebim svako leto, da odem na letovanje u neku drugu zemlju. Želim da putujem po Evropi i da putujem po svetu. Dakle, bitno je da odemo, da vidimo, da proputujemo, ali da se vratimo ovde da radimo. Da možemo ovde da radimo, da možemo ovde da živimo. Da imamo uslove ovde da živimo i da radimo. Ja samo ne želim da odem odavde. Drugo, toliko prijatelja van ove države imam. Zašto? Zato što niko ne želi više ovde da ostaje, zato što od svog rada ne može da se živi u našoj državi. I kada bi mene isto pitali da li bih otišla sutra odavde, vjerojatno bih rekla da, zašto, iz tog razloga. Važno je meni da moji vršnjaci ovdje u Srbiji kao nemački državljanin da dobiju vizu, da mogu da putuju kao ja po cijeloj Evropi, po cijelom svetu i da imaju te mogućnosti kao svi drugi Evropljani. And I go to an English school and there I learn English and I'm important because I go to that school and nobody else doesn't know that much English like I do. Vazni smo mi, mi smo srce Srbije. Ja sam važna zato što sam mlada i zato što sam entuzijasta i zato što je proleće i zato što svi treba budemo sretni. I na mladima svet ostaje. Tako je. Sebe ne smatram važnim, ja sam samo pojedinac u ovom društvu, međutim, volim mnogo zemlju Srbiju jer rezervnu zemlju nemam iz razloga što pojedini političari, neću ih imenovati sada zato što su imenovani u tabloidu u današnjem broju, molim vas, na 27. stranici. Mi smo srce Srbije! Ja se ne pravim, ja sam važna. Važni smo zato što volimo život. Ja sam važna zato što mislim, a mislim o tome kako želim da živim u jednoj slobodnoj zemlji u kojoj mogu svakog dana ovako da kažem šta ja mislim.